Buenas tardes, compañeros. Este video es para mostrarles cómo podemos arreglar todos aquellos datos ausentes que se pueden llegar a presentar o generar en encuestas realizadas. Esta encuesta fue realizada a los alumnos de FECASI para el conocimiento sobre inversiones y cuando realizamos la encuesta salieron varios datos ausentes. Como podemos ver, en esta encuesta es de 102 personas que la realizaron. Si nos vamos un poco a la derecha, alcanzamos a ver en los rangos de edades varios números, en los cuales hay ciertas edades, pero hay ciertos recuadros que están vacíos. Esto puede haber sido por algún tipo de error al momento de realizar la encuesta o las personas no nos hayan podido dar su edad y prácticamente tenemos que arreglar esto, ya que si los eliminamos nuestros factores de encuesta bajarían al 96 cuando teníamos que tener una encuesta de mínimo 100 personas. O sea, nos llegaría a afectar el tipo de encuesta. Para arreglar estos datos haremos lo siguiente. Yo lo haré en formato de tabla para que quede más claro y mejor visto. Primero que nada, al momento de agregar una tabla donde dice columna, le pondremos la primera pregunta que realizamos en la encuesta, que sería la siguiente. ¿Cuál es tu nombre? Sería la primera pregunta que está realizando la encuesta. Y a continuación agregaré otras dos columnas, ya que esta explicación la haré con tres preguntas y las explicaré de igual manera. Una vez agregadas las columnas, les cambiaremos los nombres, ya que en que dice columna 1 y columna 2, le pondremos la segunda pregunta que usaremos, que era ¿cuál es tu edad? Le damos a aceptar, acomodamos y en la columna número 3 le pondremos la última, que le pondremos el sexo, que significa el sexo de la persona. Una vez que ya tengas el registro de las columnas y de las preguntas, nos iremos al apartado de la encuesta para poder adquirir las respuestas. Vamos a seleccionar todos los datos de la primera pregunta hasta el de mero abajo. Los vamos a seleccionar, copiaremos, nos iremos al apartado de las tablas y pegaremos donde sea la primera pregunta. Ajustamos y corroboramos de que se hayan pegado correctamente todas. Después nos regresamos al apartado de respuestas y haremos lo mismo con la segunda pregunta. Seleccionamos, copiamos, nos regresamos a la tabla y pegamos en su lugar. Como podemos ver a continuación, ahí salen todavía los datos ausentes, que vienen siendo estos de aquí. Después seguiremos copiando el dato tercero, que viene siendo el del sexo de la persona. Copiamos y nos vamos al apartado de tablas y pegamos. Ahora viene, ¿cómo podemos arreglar estos datos ausentes que se muestran a continuación? Pues nos vamos aquí a la derecha, pondremos una fórmula, es igual, promedio, seleccionamos y vamos a seleccionar todas las de la edad hasta la última, ya que esta nos dará un promedio de edades que podremos asignar a aquellos datos ausentes. Le damos a aceptar y nos da 20.48, lo cual significa que 20 están en un rango de 20. Seleccionamos y pondremos 20 a todos aquellos datos ausentes que muestran. Si se dan cuenta, al lado derecho aún se mantiene en rango de 20, por lo que está bien el dato. Una vez registrado todos los datos, ya tendríamos las encuestas llenas. Una vez hecho esto, analizando, podemos vernos que nos falta un dato, que es este de aquí.
que el dato que nos falta es el sexo de una persona, aclarando que el número uno significa que es mujer y el 2 es hombre. Cuando nos vamos a la primera pregunta, muestra que es mujer la que contestó, por lo que ingresamos un uno. Y así quedaría nuestra tabla sin datos ausentes. Por nuestra parte, sería todo. Muchas gracias.